uggúa gurur borator mazé háñtto zotó borat goittári, mane háñcca zotó goittári. Éçe háñccar mazé ezzone dui borat goijjé, ezzone ek borat goijjé, éilla éilla mazé kissú borat golot asé, maiyafuainde sori gorí thiañ hamade éilla thiañ loi, ar kissú golot hondilla hoilé, mane bet kéla, mane one bet mare. Ehón de kempor mazé hoitó sailé de becá góror mazé ehón fottí zon zon de asé becá ki mari bet mare. Háram ne hálal hoó de no sinno foriso nái de éndilla giyé bet mara hoó de kempor mazé ya. Toi éndilla thiañ ín miyai asé. Toi giya éilla zodi be giya borat goilto sá de loile, toi añára golit faijjum nái. Golit de loile hondilla óibo, borat ín ki kobul goríbolla yá nái no goríbo. Toi yían obostá ekkán detail loi reke cúndor gorí hoó na. Ehón ze maiyafuaindúne thiañ hamar, ekdom tará thiañ loiyóre kurbani gorón jaiz nái. Ítara zodi thiañ loiyóre církot gorí kurbani gorór hoddé gilé onor kurbani disturb óit fare, íngila kurbanittú basi tákon dorkar. Dusra nombor, íngila bet mariyóre, betor mazé thiañ mari, thiañ hamaiyóre, untú thiañ inkam goríyóre ze tará kurbani gorér, ítarar kurbani yó jaiz no óibo, kiyá hárami thiañ loi kurbani gorón jaiz nái. Hárami thiañ loiyóre kurbani gorí, kurbanittú sóbor niyot gorón bedat, ín jaiz ek fúça dú nái. E hotálla bóliyóre íngila manúicottún ehteraz gorá foribó. Tóile aññí ar onottún kurbani eggúa gorí bóli hoiyóre, eddur mazé zeçé eçé zaiyóre církot goijjum boi, zar fúañti fare, tar fúañti loiyum boi, en hoilor hoddé gilé futur ait fare, nuksan ait fare. Assalamu alaikum. Acá gorí añárar viewers ókkol onora beggún aram asó. Alhamdulillah, onora dote Allah añáre aram raikké. Aijja onorar logé beci dorhari uggúa episode loi aigiyói goi, ze episode mazé niki añára discuss goijjum kurbani babote. Hondilla hondilla kurbani asé, hon hon type or kurbani, yá bade hondilla borat gorá foré. Mane uggúa kurbani goitté zaiyóre bout zone bout dilla somosya ókkolot fori zagói. Mane aññí har fúañti kurbani goillé añár kurbani bó sóiyi óibo, hondilla goríyóre kurbani goijjum. Toi guru hondilla dóiyum, sóol hondilla dóiyum, hondilla gorí borat dóro. Yá bade akika dóro de loile, akika íbaré kurbani fúañti keéngorí goijjum. Yá bade hon dóronor manúic ókkolottú basi tákor kurbani goitté. E dóronor sisin loi tasa zará ki goijjum, hotá tarare discuss goijjum, te añár fúañti asé huzur sáb. Te huzur sáb, onor forisoy gán dena, añárar viewers ókkol beggúne sine fano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí de Mejon ze Guangor, añárar Pondopran Noyafarar, Kalur fua. Ar añár nam óilde Faizul Islam. Ei aññí de Thenghali táki, añárar Maccafor gór añár dáke. Te Maccafe hoiyé bóliyóre kessú kurbani masail loiyóre ziín maincóttun bicí dorkari, manúic ókkole ziín sára kurbani gorér hoddé gilé hoito kurbani noóito fare, ar ór hoddé gilé kessú disturb óit fare. Ei jinis iín loiyóre manúic ókkole zate cúndor goríyóre kurbani gorí fare, kurbaniré ze uddecco loi gorér, ei uddecco iánor mazé kamiyab óiyóre, success óiyóre, tará ze sóab hásil gorí fare, akérator mazé zaiyóre Allahu tabaraka wa taalaye bondalla toiyar gorí raikké de éngila ekkán jonnotor bagi boni fare, en hodin sisoré hoiyúm bóli hoiyóre acá gorí Maccafe yó dawot diyé bóliyóre onorar samne aiyóre házir óiyi. Allahu tabaraka wa taalar rohmot zodi cámile hál ói, Allahu tabaraka wa taala zodi toufik enayot goré, onorare kessú kurbani masailor babote zoruri zoruri kessú bicoye hoiyúm bóli acá gorír. Acá gorír zedún báiyain ókkol dece ar bidece así, kurbani gorídde así ar nogorídde así, fottek zone fúniyóre kurban keéngorí gorá foré ar kurbanor kúciré keéngorí mana foré, ei jinis ínoré video íba saiyóre zani loiyum bóliyóre acá gorír. Toi aijja añára huzurottu zainto saiyum de añára, mane kurbani hontaráttu gorónnan wajib, hontaráttu gorónnan foroz, e sistem nan ekkán añáre baittar mazé buzái dena. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى في آية أخرى: فصل لربك وانحر. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال، وبه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين وذبحهما بيده وسمى وكبر، إلى آخر الحديث. Allahu Rabbul Izzator lakó kuthi cúkuriya ze Allahu Rabbul Izzote añára beggúnore sehet afiyote raikké. Samne yó Allahu tabaraka wa taala sehet afiyote raké fán Allar hañsé darhás gorír. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore e hotágin fúniyore hotá maika amol goríbolla toufik dan gorouk. Añár maicáfe ekkán sual goijjé, beci cúndoijja sual. Maicáfe hoitó saádde, hon hon maincór uore kurbani gorónnan wajib, e hotáganore maicáfe zanibólla buli sar, ar tamam manúic zun fúnoiya asé, hé, folowar ókkol asé, e taráre yó hotáganore zanai dibolla buli sar, e hotágan óilde kurbani wajib óde ze manúiccúnottún cúna hísabe táile 7.5 tula cúna táke. Añárar e hotát hoitó sailé 7.5 thigel ze maincóttu cúna táke, ar rufa hísabe ódde gile ze maincóttu 52.5 tula buli hoó. 52.5 tula ze maincóttu córnot giya rufa táke, manúic ibár uore kurbani gorónnan wajib ói zagói. Zengila kurbani gorónnan wajib, manúic ibár uore hóc gorónnan wajib, manúic ibáttún zokát donnan wajib, haulana hul guzor dóti gile, mani malin 1 bosór foijjonto guzori aiccé de ene dóti gile. Tóile hon beca beci manúic ókkol dahá zadde kuthi kuthi thiyar malek óiye kurbani no gorér, kuthi kuthi thiyar malek óiye zokát no der, kuthi kuthi thiyar malek óiye hóc no gorér, engila yó beci asé. Aijja zokát no doronor harone beci manúic ocáhait foriyore gorib gurba kessú háiloi no faredde engila yó beci dahá zar. Manúic zokát no der de tálla, hóc no gorér, thiañ fucá tákiyore, kintu en ekkán zuk ai zaiboi, bondaye hóc goittó sailé hóc gori no faribó. Man istata'a ilaihi sabila, ze maincóttun Allahu tabaraka wa taala cókti diye, kuwwot diye, ki goríbolla buliyore, hóc goríbolla buli, thiañ fucá yó asé, tarfore yó hóc no goré. Kintu ekdin hóc goríbolla buli arzu tamanna goríbo de, hóc gori no faribó, thiañ fucá tákonor bawujud yó. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore e hoiyé de kurbani goríbolla buliyore hoddúr mal táka fore de, kurbani wajib óibolla buliyore, cúna óile 7.5 thigel, ar rufor hoddúr óile 52.5 tula, eddúr tákile beggúnore kurbani goríbolla toufik enayet gorouk. Cúkuriya onore, beci cúkuriya onor asé, batta mazé nan forisoy gorai diye, batta mazé onor asé, cángori diye de anlai. Toi yar bade dusra nombor mazé zanibolla saiyónde, mani kurbani goittó hon torika loiyore gorónnan bála beci, usul mani sówab beci, mani hondilla sistem loi, guru sólo hondilla basibo, hondilla hoborot hoborot golit fare, mani atte ese eriya, fottí zone zanit farban. Yar karone batta mazé hona. Kurbani gorónor torika óilde, honó uggwá maincé zodi ek borat kurbani goittó sar hoddúr gile, manúic íbaye gorur mazé kolonottún aró engila sól uggwá loiyore kurbani ek borat gorór hoddúr gile, yíano fozilot wala afzol. Ar zodi gorur mazé cíyar dito sar hoddúr gile, tohóno cíyar dit faribó. Ehón goru uggwár mazé ho cíyar dit fare? Ki 10 cíyar naki 5 cíyar naki 7 cíyar naki 20 cíyar, ho cíyar dit fare? Goru uggwár mazé manúic ókkole církot goittó sar hoddúr gile, córik óito sar hoddúr gile, sátto manúic córik óit fare. Ehón sátto manúic ún hon dóronor ówa fore? Ki manúic ún zengila íla manúic, gusso háibor niyot gorédde íte yó ki córik ói faribó? Naki háles lilla filla Allaré razi goríbolla buliyore goittó saádde manúic ún be córik gora foribó de. Kitabor mazé lekédde, honó maincé zodi eén niyot goré, ar oinno maincé, oinno maincór fuainde gusso háibo, añár fuainde kurbani no gorídde gile ki háibo, eén hoiyóre zodi honó maincé kurbani ek borat gorí hoi gorér hoddúr gile, ehón aiyó manúic íbar dui surot, hoito íba ek borat gorér, engila óile íbar borat íba no. Ek borat gorédde íba sól goille íba no óiya. Ehón ek borat gorédde íba zodi óre sát bák ódde zuwa goru ba mucor mazé, e sát bák gorí fare de, ér bútore ek bák zodi manúic íbaye loiyó hoddúr gile, ú só zon asé de, únor kurbani edde no óibo, kiyá íbar niyot háraf de tálla buli. Íbar ki háibor niyot goijjé de tálla. Háibor niyot goijjé, fuainde ki háibo, eén hoiyóre goijjé de tálla buli. Tóile buzá zadde, Allahu tabaraka wa taala Kuranot hoór, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum." Allahu tabaraka wa taala onorar gusso no sá, onorar goru zibá zoraiba íbar roktoré Allahu tabaraka wa taala no sá. Allahu tabaraka wa taala saádde tuáñrar dhor hoddúr, tuáñra halla gorór, tuáñrar dilor bútore hon asé, yián bi Allahu tabaraka wa taala sá. Étella buli buzá zadde kurbani gorónor torika óilde háles lilla filla Allaré razi goríbolla buliyóre goru toddóte gile sát bák gorí Mane cáñtzon gulit fare, cáñt ciyar gorí fare, mucótor dóile yó cáñt ciyar gorí fare, ar sólor hoddóti gile ek borati, ére oinno dusára goríbar honó surot nái. Zeilla niki Allahu tabaraka wa taalaye formar, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Allahu tabaraka wa taalaye formar, Allahu tabaraka wa taalar hañsé onorar zin januar zoba goríba, inor gussóye foóñsito no, inor roktoye honó foóñsito no. Allahu tabaraka wa taalar hañsé foóñsibo de onorar dhor, onorar tokwa, onor goijjó de ín ki Allahu tabaraka wa taala razi goríbar niyote goijjó, náki bondare daháibolla goijjó, fuaindore gussá hábaibolla goijjó, yián Allahu tabaraka wa taalaye no saá, yián Allahu tabaraka wa taalar dorbaror mazé no foóñse. Onorattún foóñsibo de, just onora yián Allaré razi goríbolla goijjó ki no goró, yián be foóñsibo de. Tóile honó bondaye zodi fuainde gussá háibolla buliyóre, fuainde ki goríbo, yián hoiyóre zodi honó bondaye kurbani goijjé hoddóti gile, manúic íbar kurbani óito no. E hotálla buliyóre aññí ar onottún háles niyote kurbani gorá foribó. Mani uggúa gurur mazé borat goli dile, ére hon dóronor manúic ókkol asé de ín sair gori mani étarar niyot hondilla. Toi aññí dekí de endilla uggúa borat uggúa gurur mazé goille de, mani étoro maiyafuainde thiañ hama, maiyafuainde sori gori. Yá ekkán. Yá bade ar uggúa dekí de bet kála, mani háram thiañ hama, inkam gori. E dóronor manúic cúno goille dekír guru uggúa. Toi añáttu ki golile nanor mazé gom óibo náki no óibo? Étarattú basibar torika ki? Toi addase étara ílla hóraf hóraf goillé yar age. Ehón étara basibar ufai ki asé? Étarattú ki gorór kurbani goríbolla buliyóre? Torika óilde, honó zagar mazé honó uggúa maiyafua injur sori goré, otóba teblet sodori goré, yáto bet kála, otóba bet kála, otóba one betor thiañ mare, dhoilla bodhoilla iín ham goríyore, ze manúic cúne thiañ hamar, íngila uggúa manúic zodi honó uggúa januaror modde církot goittó saár hoddóti gile bicí ehtiyator dorkar. Ehón ze maiyafua thiañ hamar, maiyafua íba keéngorí hamar, yián saá foribó. Ki fordar maiddóme hamar, náki befordagir sáñte? Ehón ze maiyafuaindúne thiañ hamar, ekdóm tarár thiañ loiyóre kurbani gorón jaiyes nái. Ítara zodi thiañ loiyóre církot gorí kurbani gorón hoddóti gile, onor kurbani disturb óit fare, íngila kurbanittú basi tákon dorkar. Dusra nombor, íngila bet mariyóre, betor mazé thiañ mari, thiañ hamaiyóre, untú thiañ inkam goríyóre ze tará kurbani gorér, ítarar kurbani yó jaiyes no óibo, kiyá hárami thiañ loi kurbani gorón jaiyes nái. Hárami thiañ loiyóre kurbani gorí, kurbanittú sóbor niyot gorón bedat, ín jaiyes ek fúça addú nái. E hotálla buliyóre íngila manúicottún ehteraz gorá foribó. Tóile aññí ar onottún kurbani uggúa gorí buli hoiyóre, eddur mazé zeçé eçé zaiyóre církot goijjum boi, zar fúañti fare, tar fúañti loiyum boi, en hoilor hoddóti gile futur ait fare, nuksan ait fare. E hotálla buliyóre saá foribó manúic íba hon dóronor manúic, íbaye hálali hamai goré né náki hárami hamai goré, yián añárattún saiyóre, tatabbut talac gorí, báfa sinta goríyóre luwa foribó manúic ún loite. Mani, hát borat din óibo, ín beggúnor thík ódde éilla gorí eriya. Beggún thík ódde, nomazi, muttaki, íngila ówa foribó manúic ún. Ezone tó éilla betal manúic golaile tó ukkar beggún borbad zagói, éilla óito fare. Zodi se hát borator mazé uggúa betal manúic fori zaile, mani háram thiañ hama de endilla manúic, óntole borat beggún luksan ói zagói. Luksan ói zagói. Óntole onora beggúnottú ki gorór, añára onora beggúnottú asé, sai soti ere borat gorór, zehetu bicí sensitive ekkán ham, sacrifice gorá, guru zaba gorá hoóde nan. Hondilla gorí, for example, huzure bicí cúndor gorí ere buzái diyé. Mani uggúa borator mazé uggúa hóraf manúic goille de éilla óile, mani háram thiañ hama de éilla, háram thiañ meyai dile óile, uggúare zetará niki dil mon gom accíl, gom thiañ hamaiyé, hálal thiañ hamaiyé ere, zetará niki dillor Allaré razi goríbolla ere kurbani gorér. E tarar gúno tó ki ói zargói, luksan ói zargói. Etolla buli añára e dóronor manúic ókkolore sai soti ói asé, goijjum kurbani, mani añára abar gezane share asé, share uggúa mazé endilla hono share asé né? Ekkán, yá bade nizorai tó kurbani goró hoódde endilla, e dóronor thiañ foicá inore inor no gorai mara, zettuku fari ettuku. Toi yar bade mani kurbani goríbolla de añára bout dhilla toiyari ókkol loiya, hodin ókkol loi toiyari lo fore, yá bade keéngorí toiyari lo foribo, yá bade guru zorgara de hondilla system loi zorgara fore, mani oinno guru zorgara diba loi, kurbani guru zorgara diba loi, hondilla forok gorí, difference gorí zorgara foribo, yían bade ekkán hona. Ji, maicábe zainto saádde bicí cúndor hotá. Maicábe hoitó saádde ki, añára ze kurbani goríbolla buli goru kinir ba sóol kinir, ehón gorure keéngoríyore zoba gorá foré, sóolore keéngorí gorá foré, eçe tin théng baniyore féla foré né, náki sair théng bani féla foré? Ji, ji. Sóolore húngila gorí félaibó, ar uñth gorír hoddóti óile uñthore keéngorí zoba goríbo náki nahár goríbo? Yíanor babote zainto sar. Allahu tabaraka wa taala Kuranor ayator modde formadde ki, "Fasalli li rabbika wanhar." Ó banda, Nobi alaihissalamore Allahu tabaraka wa taala hoódde, "Ai Nobi, fasalli, tuñí nomás foró, li rabbika, tuáñr Robolla buliyore, wanhar, ar nahár goró." Ehón Allahu tabaraka wa taala ayat ibár modde naháror hotá hoiyé. Kiyá hoiyé hoilé, Nobi alaihissalam accíl de Arob decót. Arob decór modde goru sóolor temon ki no accíl, rewac no accíl de, étalla buliyore uñthi uñth accíl. Ehóno to uñth beci bidecór modde. E hotálla buliyore Allahu tabaraka wa taala wanhar hoiyé, kiyá nahár gorá za de uñthore. Uñthore zoba no goré. Añára zibá félaiyore gorure zorai, éngila gorí uñthor no zora, uñthor babote faisala asé de, uñthore nahár goró, giya nicottún suri mariyore ki gorí di féle de, zun rok haça foré, un haçi diyore ítara nahár goré uñthore. Kintu goru oddo sóolor befare zai, mucór befare zaiyore zoba asé. Ehón zoba goríbolla ki ki corto asé? Zoba goríbolla fañssán corto asé. Ek nombor modde zoba goróiya zibá asé, íba ar zoba goríbar cómot zune goru dóijje, manúic un beggúnottún bismillahi Allahu akbar, e bismillah ibá oboicói fora foribó. Kiyólla hoité gile Allahu tabaraka wa taala Kuranor modde hoódde ki, "Fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi in kuntum mu'minin." Allahu tabaraka wa taala hoódde, "Fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi." Allahu tabaraka wa taalar nam luwa giyé de zedún jinis asé, zoba goríbar cómot ín beggúnore onora hoó, hoiyé Allahu tabaraka wa taala. Tóile buzá zadde, bismillah foriyore Allar nam loiyore zoba gorónan corto. Ken kaida asé, rul asé de, "Idha fata shartu fatal mashrut." Zette corto fót ói zagói, tóile cici yían fót ói zagói. Tar mani, bismillah fora no za hoddé gile cici yían hálal no óibo. Tóile buzá zadde, bismillah foriyore zoba gorá foribó ek nombor. Dui nombor modde, manúic zibá zoba goríbo de asé, manúic ibá akel ówa foribó. Tóile huzur, ekkán sual fore, akel ibá ki dhoóñr manúic ówa foribó, náki cóñço óileyo faribó? Kitabor modde lekédde ki, akolmon ibá cóñço óileyo faribó, dhoóñr óileyo faribó, balek ónor honó dorkar nái. Kintu balek ói baade zodi akol nái de éngila fool uggúa zodi zoba gorór hoddé gile januar ibá hálal óito no. Dui nombor. Tin nombor modde, e ze januar asé, januar ibáre zoba gorónor fore bondaye faida uthai fare de éngila ówa foribó. Kulli toror faida uthai fare de éngila óilok, otóba juzi toror faida uthai fare de éngila óilok. Kulli toror faida utha mani ibá zorai baade hái fare de éngila. Córi toror zoba gorai baade hái fare. Ar uggúa córi toror zoba gorai baade hái no fare, kintu samra tamra bisiyore ín loi oinno has tas gorit fare. Sair nombor modde manúic zibá zoba goródde asé, e zoba goróiya manúic ibá etekadi toror uore otóba eddiai toror uore manúic ibá honó millot manoiya ówa fore, honó dórmo manoiya ówa fore. Zengila niki musolman asé, un mazhabe Hanifi mane, hodune mazhabe Shafi mane, ar hodune Maliki, Hamboli, bibinno millot mane. Engila eddiai toror uore Yuhudi ól, Kiristan ól, tará yó dawa goré de añára Musa aláihissalam or dórmor uore así, otóba hodune dawa goré de añára Kiristanor Isa aláihissalam or dórmor uore así, engila honókkan dórmor uore asé de engila ówa fore. Yar fore zaiyóre, ehón zoba goróiya to engila gorí zoba goijjé, zoba gorí baade zin gusso óibo wa, gusso to hámaka goru ódde gile sát bák gorí feler, ar sóol ódde gile ek bák. Goru óile, gusso óile sát bák goríyore, ek bák ek bák loi zaiyóre, górot loi zai, gusso inore keén goríbo? Ji, gusso inore tin bák goríbo. Ek bák loi zaiyóre, gorib gurba zedún asé, zune kurbani gorí no fare, osahai, hái loi no fare, unore dibo. Dusara nombor bák, areggúa bák goríbo de íbare dusta ahbab ólore dibo, nizor egana guccí forusi ólore dibo. Areggúa bákore nizor ahal wayalolla, nizor górwala ye háibolla buli rakíbo. Ehón aiyó huzur, añárar góror mazé beggún hái fare de engila, foribaró dhoóñr, femili bicí dhoóñr femili, ehón añárar góror mazé háibolla laibo. tin bák gorí félai hoddúr gile hái no faribó góror mazé, en hoddúr gile tará góror mazé beggín rakí dito saileyó faribó. Kintu gorib gurba hóbor giri gorá yián bicí dorkari jinis. Ítarare kessú hóbor gorí rakón dorkar, ítarare kessú don dorkar. Ontolla añárar uzu sábore beca beci cúkuriya, añárare aijja kurbanir mosala gín de asé cúndor gorí buzái diyé, ella gorí buzái diyé de yíanolla bóli. Ontolla añárar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.